Girls, una dey very funny o. Some questions wey una dey ask when una catch una boyfriend dey cheat, e dey very funny. You go see girl go dey ask her boyfriend, "Baby, why are you cheating on me with this thing? What does she have that I don't have?" Auntie, plenty o, plenty things wey she get wey you no get. Go check those girls wey your boyfriend dey use cheat on you. Go check their breast. If you mistakenly touch their breast like this, you go shout, "Atawa! Oh, hey, wetin dey work you? Wetin dey happen?" You don't understand? Their breast is always very focused, very straightforward. And if you comot their bra like this, their boobs go give you absolute standing ovation. Body go sweet you. You don't understand? But you, your breast, you push am come like this, na like this e go dey. You push am come like this, na like this e go dey. You push am come like this, na like this e go look you. Atawa. In the morning, e dey like this. Afternoon, e dey like this. Evening, e dey like this. My sister, why your boyfriend no go cheat on you? You no understand? Eh? All those girls wey your boyfriend dey use cheat on you, if dem open their armpit like this, e soft. You go even lick am, e be like ice cream. Body go sweet you, auntie. But you, you open your armpit, the hair wey dey inside be like grass. Jesus is Lord. Hair wey dey inside your armpit be like evil forest. If you no dey careful, you go dey see squirrel, you go dey see bush fowl, go dey waka inside your armpit, and you no wan make your boyfriend cheat on you. Why e no go cheat on you?